Karbi Youth Development Association ingdeng pho mahang kethek katalon pon. Arni niphai krepho arni Karbi Youth Development Association thihek pen KYDA asong atum Central Range Forest IB along ingdeng pho kechok mahang kethek arni katalon pon. Lasonsi labangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Karbi Lo Charli Asong KSA klembang Sar Prodip Phangcho, Devendra Ingti, Bikrom Timung, KUYA Sar Samson Rongpi, Kaida lasonsi penang an asong atum chetongdun. Lapen labangso amei along Lo Charli Asong KSA klembang Sar Prodip Phangcho pen kaningje pon ateng ke non ove kimi atum aphan kosonsi kemesen pachingthur nangji ma aphan ke kaprek kaprek asong atum do-an sitame ning isivet eklaivet dopetsi kecharli amo pen chenglok kachingthur nangji aphan bidi sore chethan seroi nangji pusi lamthe paklang pon. Lapen labangso KYDA amahang kethek katalon pon along mesen mi-et ingsamjin pen mei pachun pon longlo. Kethek damlong ikom somnai. Kaya kubok nang Karbi Anglong Autonomous Council atum ke ningje bom. Kachingthur hodai tame do, do pu ajoine. Tame Karbi Anglong ke kesung ke-un-e pen chenglok an sitame itum charthong charthong ansi kevan nang nang. Dak si chelang asai nang an sitame. Lasi lason pon nelitum tovar kave ajoine pen nelitum rat atum si song nanglang ma. Itum belek hang phang asong atum itum si song nanglang ma. Lasi penang an arat atum ke pubom mo, itum development nangji pubom, election kami pahai dunbom, pahai dunbom tame an tame rat atum aphan chelang ponpe. Lasi lason abang ke kadokave sitame Karbi Anglong arat atum tame ining kehon do kedo ajoine me lang kelele ajoine an sitame lapusi chechak nangkong pilo si. Lasi nelitum tame dak Lumbajong along, havar along sitame penang an arat atum akesung thek ponlongsi itum ladak Ninanu pen chenglok, Langkajang pen chenglok, Langmili an pen chenglok sitame, Disama pen chenglok sitame itum penang an CM Tuliram Ronghang along sitame kempura lo pidam dam do sitame pangkrevi asonsi dak kaman nang matha dundun. Pidam lo pote lake klembomlo ke, laso tovar ke puji. Klembomlo pusitame laso tovar abang ke lidam melo thekdam longle. Non hum pharo isi sose ring do. Langkajang along. Dak sose ring. Sitame Langkajang amen pensi, keduk kelak arat amen pensi, penang an hadak ring hum pharo isi sose along hadak ketu pon do. Sitame dak ke hum koi hum koi thomkep bak si do keklemlo. Tame pusi lang kedo longle ke lake chechak bom, chechak bom thilo rat atum ke. To labangso nelitum KYDA akemang, labangso nelitum KYDA mahang pathe nangkok ke lahelo je. Ningkan suri hini ra ningkan kre sirkep aningkan pen pining an ningkan suri hini ra ningkan ingkoi ra phli ingdeng pho kechok nelitum pini labangso asong mahang kethek kaparjap arni lo. Labangso mahang kethek kaparjap arni ma nangkok lahelo nelitum isi rat akemang, isi rat akangchir kar-i labangso kapapleng piji labangso akemang along sitame nelitum kacherap chetudunji aphansi nelitum labangso KYDA nelitum amahang pathe nangkok. KYDA Karbi Youth Development Association kopi pusi nelitum labangso klem nangkok ma pulote rat akemang along sitame nelitum un-an pen kacherap chetudunji lapen youth atum aphan sitame nelitum isi kangthur ponji kosonsi nelitum labangso education amukha pen nanglok mate belek belek amukha pen nanglok labangso kosonsi itum kachingthur ponji ma itum Karbi Anglong angkang labangso youth atum aphan sitame nelitum kangthur ponji aphansi nelitum labangso KYDA abang ke nelitum mahang pathe nangkok. Lapen halabangso motto along sitame nelitum inutvet keklem kedam un-e mate riso yang itum kangthur pon nangkok mate jat akam keklem sitame labangso akacherap kachetu ke kenangsot labangso aphan masi nelitum la motto along sitame nelitum isi ri-chor akangthek nelitum sitame bipon nangkoklo labangso hala amotto along sitame. Lapen rat akang sitame Article 244A rat akangchir kar-i rat akemang along sitame nelitum KYDA asong ahin pen nelitum un-an pen rat akemang along sitame nelitum bor-idunji lapen rat akachetu along sitame nelitum an nelitum jakong horang dote an sitame nelitum cherap chetudunji nelitum jakong horang dote an kaiketa labangso rat akemang along sitame nelitum akachesongdunji ke kata nelitum ke nelitum KYDA asong ahin pen nelitum chesikding si kedo rat akemang along sitame lapen belek belek a social organization sitame labangso akemang along kaiketa nelitum cherap chetu pensi nelitum keklem un-e akam an sitame nelitum pachun ponbom mate angdeng hoi kili lan sitame nelitum isi akacherap chetu pensi nelitum kechun pon nangthek pu sitame nelitum pu chethek ponlong isi, isivet asong atum keklem kedam un-e pu ajoine si nelitum kai sami nelitum prekjam prekjam asong sami kaita nelitum cherap ponbom, chetu ponbom. Lapen rat kemang along sami nelitum an pen nelitum bor-i dunji pusi nelitum KYDA asong pen abang nelitum kaita ready ding si kedo.